Cookie? Ja, pa? Kom eens zo. Ja, zo man. Zwangerschap die is daar wat in Zuid-Afrika. Je kunt ik weten. Ik hoop niet jij van die mensen wat zo in die jongetjes wat zo rustig aan doen. Ik hoop jij beseft daarom dat die jongetjes maken net zwanger. Zo, ik kom hier met een kind bij mij aan. Laat ons elkaar mooi verstaan. Een kind in en jij uit. Die kind komt in en jij gaat uit. Verstaan het elkaar? Ja, pa. Mata nang may ba? Ayaw mo di man. Ayaw mo bro. Uspat pa na ana mo si man. Uspat pa na ana mo si Ja, pa? May buhat na nagtulakan ka po. Bako nera niya. Okay, pa. Yay, mana? Dan main dia bergayaan. Bukan jalan kan, main berkom saya. Ay, sila, Saya ini sama di mana fakayat ni. Apa ikut? Rare sungai bro. Rare. Mana ida na makikita daw. Iba ko rin wala ka po si man. Nice, nice luck my bro. Asa Yo, nou gaat het. Nou, hoe deed je van de roos toe? Nou, waar heb je om gezien? Ito si ay kung pidang pura. Este ay mo si Mateo. Kami bro kata dia kerja yang nono kerja. Kami bro. Instan join tu. Ya, ya satu. Yang kami lahat kami. Saya berada. Yes, man, ay manit mo si Onan naman. Yes, nay, ba. Kitchen may kupon.